Kanbanwaan. Ini ang magiging boses mo. Pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugban na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog Kanbanwaan. Tingog Kanbanwaan. Digdi sa DCGB. Huha! Diyos marhay na Miyerkules na pagkaaga sa Satuya Gabos. Nagpupuo na ang init. Tama so sabikan sa tuyang mga pag-iriba po dyan sa State Weather Bureau ang pag-asa. Kanakaaging Sabado, Chief Tech Ramir, ang ultimo ng pago kan lipot puuna kan tag-init. Miyerkules ngunyan aldaw kan sa tuyang mahal na inang Santa Maria. Pasalamat kita kay Mama Mary sa oral daw na intersesyon sa pagbuhay-buhay. Asin ipadagos niya tuan panarig asin pakimaherak. May novena live iyan alas 5:15 ang pagkahapon. Digdi sa DCGB. Sa paghampang niya tukan kasiributan, mahal na amang Diyos dapat enot sa gabos. Pacheck lamang attendance ang sa kuyang number 0942-670-1195. Smart 0942-670-1195. Globe 0966-730-115. That's 0966-730-115. Kamu dyan tabi sa sentro kan Legazpi, pacheck lamang attendance. Albay District asin sa Daraga. Kauna bilamang andito kami. Nagdadangog. Inspirado na kitang marhay kayan tabi. Imaging so mga nasa manlain-lain man na lugar sa laog kang probinsya ning Albay. Manlain-lain na munisipios asin syudades. Kumustaan sa tuyang amigong barberos, mga barberos, security guards, para oma. Yan sa Saudan kay Kasag sa Albay District. Good morning. Sa Gabos man na para tiyanda dyan sa Legazpi City Public Market. Good morning sa Saindo. Sa Gabos na nagpipreparar kan panguntuhan. Iriba-iba lamang kita sagkod alas 10:30 an udto. Katuwang tadyan sa luwas an sa kuyang kumpadre Chief Reporter Pading Jimmy. Pading Al, kumparing Jomar, Joshua Sinsikaran, sa Manibela si Henry Mata. Sa Master Controlan sa muyang Chief Tech Ramir Tanay. Sa newsroom yaon dyan, News Director Mardela ang nanginginot. Siyempre Angel Mustaza. Nakamonitor man si Gian Matthew Balyaran. Pasisiring tabi dyan ngunyan sa Pilar, sa Banuyo, ang samuyang Vice President for Network Programming. Kasabay si Madam Sia Leron, asin ang tropa, para po maghatod kan tabang kan mga paraan tabay na nag-adong duman sa pangapudan sa programa ni VP Henry. Tabangan iyan mga nagkasurlo dyan sa Barangay Banuyo, Campilar, Sorsogon. Good morning sa Indo dyan. Sa IT si Jerome Nico Martinez. Ako man po sa Indong servidor sa radyo, si Pio Fernandez. Good morning tabi sa Indo Gabos. Check, 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. Yugon mong pangudtuhan ni Chief Tech Ramir kan amigo ta, si Jason Gomez Puyo. Nagpipiparar siya kan kukusidohon niyang
payukan bulinaw. Wala niya. Payud kang bulinaw ang kukusiduho ni Sir Jason Gomez Puyo, El Haciendero. Payud akan bulinaw. Igunan, Papa Jerbailon, uyon kakaan kan mga fight na naman ni Jerbailon. Payud aki bulinaw ang kukusiduho niya. Good morning palang tabi dyan sa gabos na nag-antabay man sa satuyang mga pag-iriba sa Catanduanes and dyan sa Tabaco City. 4 oras na as in 2:30 oras from Tabaco to Catanduanes via ferryboat. Tabi. May dagdag na informasyon kita dyan sa luwas. Si saan na sa linya, si Madam Sia Leron. Madam Sia, good morning. Please go ahead. Maray na aga po, Sir Pio, asin sa tuyang mga paraan tabay. Kaya hingon yun ang tropakan DCGD News para maghatod ng tabang, partikular na mga school supplies, mga pads ng chinelas, asin youth clothing, sa mga biktima ka nangyaring kasulo sa Barangay Banuyo, Pilar, Sorsogon, kana Marso 13. Kung na magigurumduman ta po, Sir Pio, ang naging pakikipaghuron kan DCGD kaya Kapitana Lili Petlao, sobra sa 192 na households ang naapektaran kan kasulo sa nasambit na barangay. Ngunyan po, Sir Pio, pasiring ang tropa kan DCGB sa Barangay Banuyo para magtaon ng school supplies, arog ka notebooks, sa mga pad papers, mga ballpen, lapis, asin iba pa, dahilan ta sigun kay Kapitana Lau, saro ang mga school supplies na ini na presenting kaituhan duman ka na sobra sa 120 kaakian na biktima ka na kasulo. Katakot po kay ni Sir Pio, dakula man ang pasasalamat kan DCGB sa mga paraan tabay niya to na daing sawa na nagsusuporta sa tuyang istasyon, lalo na pag-abot sa pagtabang sa tuyang mga kahimanwa na nahampang sa sharing na crisis. So, yan tabi, Sir Pio, ang report. Kaibanan ko po digdi sinda VP Glenn, si VP Henry, hindi man po sa mobile si mga interns kan Cat College, sina Dandy Melgar tsaka si Braille, tapos po si Ate Mariel and si Kuya Boy Mata. So, ini po si Shara Mileron, DCGB News. Thank you so much, Madam Sia Leron. CGB on assignment. Kasabay dyan ang hierarchy, ang top brass kan PBN DCGB, si EVP as in Concurrent Station Manager Glenn J. Barcelon, Vice President for Programming Henry M, as in an tropa dyan sa admin, pati na po ang Cat College sa OJTs. Kasabay si Henry Mata sa Manibela. Ayan, ang mga taga Banuyo, Pilar, Sorsogon, pasiring po dyan ang DCGB. Kaya ito, Chief Tech Ramir, several decades ago, nakakasabay kita sa pag-aro ka na tabang, nakaabot man kita dyan sa Pilar, the same barangay and halos the same magnitude kan extent kan kasulo na nangyari dyan kaidto. Pilar, Sorsogon, yan. Ang daradarami man kaito dyan, closed van na pano-pano nin goodies para po sa mga naging biktima man kan kasulo. Ngunyan tabi, nagbubeltada dyan, ibang grupo na tabi. Si B. Penry kasabay dyan, dati ka ito. Ngunyan, yaon po dyan sila, ma-distribute kan yan na mga tabang hali po sa satuyang paraan tabay. Ano po, na itatao dyan chinelas, notebooks and other things na pagtipon-tipunan po kan sa tuyang mga paraan tabay. Kaya dyan po sa mga taga Pilar, makusugon dyan ang DCGB tabi, Chief Tech Ramir. Pilar sa Sorsogon, imaging sa Dunsol. Yan, good morning tabi sa Indo. Pasiring na po dyan ang tabang kan mga paraan tabay kang DCGB. Yan. Maray na aga tabi. Uy, si Papa Jerbailon. Miswa Buda
patola. Haloy na kung day nakakaon kay ni Chief. Nakakaon ka na kay Chief Term. Miswa buda patola, ano? Masiramon bagan. Pagkatapos, salakan mo ning saradit sa ng buyod. Tada ita kayang magbakal kay itong sudarakulaon na buyod. Suduro darakula sa nasa sardinas na buyod. Ano nga pud ka? Yung masiramon na miswa na may patola, no? Mainit-init pa. Oh. Yung panirango niya ni Papa Jer Bailon tabi. Good morning sa Indo. Sugpo day takayaan Chief Tekramir Buda kunyan. Jerome. Suduro dakula sa nasa Bulinaw igo ba kaning napapato sa kunyan sa Solopin sabi kan mga aki. So mapula ibe. Tama. Ibe ang napudgaan. Sabwagan mo anin mga 5 kilos na ibi. Ang patola mo na miswa. Mainit-init pa. Pero dahil mo pag abungalon tulos ta, baga dahil magkadaralusan ano sa imo ka nangaragag mo na dila. Tapaguna mo sana, malipot bagaan miswa, ano Chief Tekramir, tapos so patola, yaon dyan, naglataw-lataw. Igwaning 5 kilos na ibi. So doon nakula sa balaw na kunyan baga na parang sugpo ano yan Papa Jer Bailon maray na aga tabi sa imo. Ibi Papa Jer Bailon. Naabutan niya daan so ibi sabi ni Angel. Nagre-repack. So nasa plastic baga garo ka ang plastikan garo plastic nin shabu. Ano at ito nakataram kang garo plastic ning shabu. Iyo bagang mga nasa baret ay lingunin doon shabu na sa laogan kan kunyan kan plastic na aro kang pigbubugtakan kan ibe ano. Masira mo niya na ibe ano 5 kilos ang ipusak mo diyan sa duwang patola buda sarong patos na miswa. Solve ka na ka ng pangudto mo ano. Ni nagatabi. Di sige nagadangog 9859. Maray nagatabi sa imo 9859 and 7478 diyan sa Kamalig. Nagdadangog sinda tabi. Marhay na aga sa Indo and kay Engineer Merly Gaspi. Good morning. May nagpaparaharapot sa tuya ano dumandaw kita sa Katanduanes. May nagkasubanggi pa kasuhapon mo niya na aga. Ini pa no pure plain public information tabi squarely and thus objectively as it is. Dahil pag interpretar na nagpapabor kita sa konsisay na lado politika o kung ano but pure plain information na tanos. Maski baga sa Palasyo Malacanang sa paagi ni Abogada Claire Castro naghagad ning tabang sa to sa mainstream media tabangin ngayon nindo na man-neutralize ang kung ano-anong nagsisirkular na diluted ng informasyon diyan sa Facebook lalo na ngunya na panahon kan eleksyon. Okay. May nagparaharapot sa tuya ining manungod po sa ipinag-file na disqualification baga kontra kay Gobernador Boboy Cua na nagkakandidato ngunya na alkalde kan Virac. Ang latest po kaan tabi dinismiss kan COMELEC. So petisyon na iyan na kunyan ma-disqualify sa pagka-alkalde kandidatura ni Gobernador Boboy Cua. Taan piko-questionin da yung citizenship kan persona. Ngunyan pinag-dismiss iyan tabi kan Commission on Election on the grounds of technicality. Tabi, gustong sabihon, dahil nga ni pig-intindi kan Commission on Election yung laman kang kwan, kan petisyon, tadumampas na natabi sa kunyan sa prosedimento na dapat na sunodon kan tamang pag-file kan petition for disqualification kan sarong kandidato
dai po tabi ito nasunod. Kaya sa ngunyan po, diretso ang kunyang kaan ang kandidatura ni Gobernador Boboy Cua sa pagkaalkalde po kan kabisera kan Virac. Yan, taan nag-file kaan, so kalaban niya man sa politika, so dating alkalde man na si Pusoy Sarmiento. Yan, abogado yan, tabi. And siyempre, may ibang abogado man sa grupo ni Cua, ni Boboy Cua. Then, nagdesisyon po sa COMELEC, dismiss. Ang dangog tangani, nag-refile ang kampuman ni dating alkalde Pusoy Sarmiento kan Virac. So yaon man po ang sa inda, gabos na legal remedies, available man po yan. Ano tabi, nag-refile da, pero sa ngunyan, for all legal intents and purposes tabi dyan sa Virac. And sa impormasyon po kan mga taga-Catanduanes, ang kandidatura po ni Gobernador Boboy Cua as mayor kan Virac for all legal intents and purposes continuous and valid po yan. And manood naman diyan sa citizenship, permi na sana na pinagko-question diyan tabi. Remember ka ito, panahon ni dating Congressman Joseph Aldea Santiago, abogado yan. Panahon man ni dating Congressman Sarmiento, abogado man po yan. Pigparabuting kay na iyan na mga records kan nara Governor Cua, buda ining si Vice Governor Peter Cua sa tugang niya. O mga abogado man yan, dahil man po ding nahihiling na discrepancy. Sumang nagkairinot ka itong nag-questioner man kaya na citizenship ka na gobernador, kaya pumidurundo na sa nabaga ito, dahil man nag-prosper. Yan, sa mga taga-Virac. Text daw lamang tabi ka mo o chat, tabi. Sa kuya, ang messenger ko is 09... sa messenger account ko, Pio Fernandez, hanapon lang tabi nindo. Yan, Pio Fernandez. Or sa naman sa smart 0942 6701195 0942-670-1195 and sa Globe 09660730-115 09660730-115. So araw po kayan ang kwantan pure plain na public information ini paghatag ning tama na impormasyon. Primero po dinismiss kan COMELEC so petition for disqualification kan kandidatura ni Gobernador Boboy Cua as mayor kan Virac. Dismiss po yan por dahil po sa teknikalidad legal. Gustong sabihon dahil nakasunod sa tamang prosedimento pa sa nangani kan pag-file defectoso na. Yan. And sa grupo naman kan nag-file, sa grupo ni Pusoy na Sarmiento, dating mayor, nag-refile. Siguro to cure the defect man So, iyan po. Gabos yan available na mga legal remedies. Now, for all legal intents and purposes, ang kandidatura dyan as mayor ni Gobernador Boboy Cua is legal and valid. Sagkod sa mga oras na ini. And ang pigo para question paano is yung citizenship. Ang citizenship na yan, kada best na eleksyon, minabutwa yan, pigparabuting kay nang kaito, sitting congressman pang nag-congressman kaito, duwang sitting congressman, Congressman Santiago and Congressman Sarmiento kaito. So mga records, pinahalungkat, gabos. Uday maning nahiling pong defekto. So for all legal intents and purposes again, ang citizenship kayan ni Governor Boboy Cua, buda ining ni Vice Governor Cua, Peter Boss Cua, tanga po din nakaan Boss Ayan ang masikan aki pa yung apudakaan dyan. For all legal intents and purposes, Pilipino ang sa indang citizenship dyan. In the absence of any decision kan competent court na to the adverse, ang sa indang citizenship is Filipino legal for all legal intents and purposes. So iyan po tabi dyan sa Catanduanes nganing baliwanagan po kamo dyan nganing intindido an gabos. So duwang bagay yan dinismiso kunyan so petition for disqualification sa pagkaalkalde kandidatura pagkaalkalde ni Gobernador Boboy Cua dinismiss kan COMELEC nag-refile so ibong dalado to cure the defect man siguro yung technicality but for all legal intents and purposes
Ang kandidatura kan pag sa pagkaalkalde ni Governor Boboy Cuas sa Birak, legal and valid, dero-derecho po yan. And yung citizenship ban, in the absence of any court declaration na minasabing bako sinda Pilipino, in the absence of it, for all legal intents and purposes man, Pilipino tabi sinda. Tapig para buting kay man nga niyan, magatabi, daay maning nahiling na diferensya ka ito pang mga panahon kada bes na eleksyon minaruluwas ang isyong yan tabi ano. So that settles all the cloud of doubt dyan po sa Catanduanes. Diretso ang masayang laban dyan ano tabi ano sa Catanduanes. Ayan po tabi, we hope na tabangan mi man tabi kamo na maisplikaran siring na bagay. Uy, salamat sa mga Triskelion 1968, walang mintis na pag-antabay 2588. Mabuhay ka mong Triskelion. Tabi dyan sa padago sa pag-antabay sa DCGB sa programang Tingog Kan Banwaan. Kumpadreng Jomar, what's happening? Good morning dyan sa First District. Salamat pa rin, Pio. Good morning. Good morning sa mga parantabay. Kang nakalis na si Mana, aldaw na Lunes pa rin, Pio. May ipinutok akong bareta sa mga taga-malilipot. Yan. So nagluwas na order kan Kalawag Trial Court RTC. na suspendido si Mayor Sinon Bolante nin tulong bulan o 90 aldaw. Sige nga rapot sa kwaro na ngayon ito. Yan. Sabi nga suspendido at abagayang pangay si Mayor sige ano ini trabaho. Oho. O niyang follow up. Kinumpirmar ni Mayor Sinon Bolante na totoo na igwasay ang suspension na 90 days na ipinaluwas ang Kalawag Trial Court kang nakalis pang Marso, second week kang March. And ang naunang bita na order pa rin, Pio, na-resibikan sa iyang mga abogado. Sigun kay Mayor Bolante na nag-ugat ini duman sa kasong isinangat sa iya minsarong pribadong persona. Aluyo nuno ng panahon, so first term niya pa Iyo. bilang alkalde, kung saan nagbakal kidaga ang lokal na gobyerno kang malilipot, aprobado kan Sangguniang Bayan sa Barangay San Roque na ang katuyuan iyo ang gibuho na sanitary landfill or MRF Oho. / demo farm. Iyo. Kinasuhan si Mayor baligero 4 na kaso ito. Arog kang malversation of funds, overpricing, violation of procurement law, and iba pang mga fraudulent acts and illegal use of public funds and property. Na-acquit ang alkalde sa kadakul-dakul na kasong ito. Apwera sa saro na pinorsigi. Sinabi ni Mayor na ang ipinorsiging kaso ang day na-acquit itong aligado na paggamit ninda kan daga na demo bilang demo farm. Although ang nakakagpalanduman pa ring, Pio, bako man sa na demo farm ang dapat ang katuyong kaini, demo farm and sanitary landfill demo farm, so title. Pag sanitary landfill ngaya, kay puwan ki geological assessment and viability test na daiman nagkaigwa paripiyo, kaya dahil mang ginamit na sanitary landfill kang malilipot, kundi ginamit sana ini na demo farm, and kung sakali man gagamiton MRF lang.
Duman na nagugat sa kaso pa rin piyo. Iyo, taday man nagigamit bilang sanitary landfill. Tako. Yan. Sala ngayon so gamit, and kung sanitary landfill mga gagamiton iyan, dapat ikaw kayo itong geological survey. Iyo. Araw kayan. So, sabi man ni Mayor, dahil may mapigamit ng sanitary landfill, o di ba ganyan, mo farm, tanakagman duman. Sakali man nga, dahil man makay po ngayon kayo itong Geological survey. So, sa yan, sa survey, geo-survey ata yun, pakaran, sa MRF may naman sa nga inigagamiton. Day man ginamit as kunyan ining Sanitary landfill. Sanitary landfill. Kaya day man kay po na sa geological survey. Roger on that. Oo. Ipinorsige, ang sabi kang korte, inasamat sa ngayang yaw ng kaso, nasasabi ba ngayon sa lay na kay po, suspenderong ka bilang preventive suspension, nga hindi mo ma-influensyahan, so dalagang kang kaso. Day man nangangahulugan na sentensya na iyan. bako Prosedimento man sana yan, prosidimentong pigsusunod. Roger on that. Oo. So, nakaburubalyo pala ng kasong ini from duman sa ombudsman, pinasa sa Tabaco Trial Court, then nakaantos duman sa Bumaka Trial Court, o yan sa Calawag Trial Court na naman, sige nga yung bukod niya kaan. Nakakaabutan sa kung sa-insay na Pero yung notisyon po na naman sa ibang korte. Garo ngayon kami papasa-pasa. Disturbado. Tapos ngunyan niya, ipig-shoot na kami. Disturbado ngunyan sa Mayor Bulante, ano? Disturbadong plus. Kan magkakaigwasin na hearing, kaya itong aldaw na ito duman sa sa Calawag, Quezon, sa Regional Trial Court, pag-abot niya kanabogado ko duman, postpone ang hearing pero resibihon daw suspension. Pending investigation. Pending investigation. Iyo. Dahilan tinawang kipagkakataon, nakapag-file man tulos ki motion for reconsideration si Mayor, Bulante. sa mga abogado ni Mayor. Oo. And that pwedeng saruyan sa rason kung nga sundo mo yan, bako pang suspendido dahil papig-implement sa preventive suspension kay Mayor Sinon Bulante dahil lang tamay motion for consideration o kung bako man susug sa alkalde haro lawig baga ang proseso ngayon Sir Jomar. Pagali mo ngayon duman sa Regional Trial Court, ipapadara ngayon sa DILG National so desisyon. So DILG National mapadara kan desisyon sa regional DILG saka pa sa ngayon may isisolve sa ko. Pero as of this moment, ngunyan pa lang kami nag-urong pa rin piyo, dahil nag-aabot sa iyang suspension order, preventive suspension order from DILG. And the pinkumpirman niya sa tuyan na igwaman siya ng motion for reconsideration. Yan, di duang bagay ang pinagbabank on na rason ni kunyan ni Alcalde Sinon why nagdidiretso sa pagka-alkalde ta. Primero, naka-pendiente so motion for reconsideration. Hindi kadua, procedural. Di na pag nagluwas sa korte, bahali na sa tulos. Roger. Umagi duman sa tamang pasistema na resibihon man kan alkalde. Roger, kung nga rin ngayon dyan ang nangyayari, maramata ngayon pagkabot kan mga aldaw. Kung rin ang nangyayari. Roger. So, sa kunyan, para ko sa iyong pagtrabaho, bilang alkalde, maski nga ni kinumpirmar niya na sa trial court, nagpaluwas ng preventive suspension habang pig-bebista. So, nabanggit niya itong kaso kasabago. Roger, sige. Yan pa rin ba naglang na bareta, Jomar Bian, DCGV. Salamat kumpadreng Jomar sa istorya hali yan sa luwas sa mga taga Marilipot ano. So ang pipanindugan man tabi ni Alcalde Sinon Volante is dahil siya mahali pa sa pwesto maski may ipinaluwas na so Calawag RTC sarong branch ning korte duman sa Calawag manungod sa kaso ngayon sa sanitary landfill dahil pa siya mahali despite kang kuanaan kan suspension because primero igwasin nang ipinag-file na motion for reconsideration. Sa indang pagtubod siguro ang pag-file kan motion for reconsideration sa suspension na yan
mai-stall niya o kaya mapupugong niya para mientras su effectivity kan sa iyang suspension. Iyo siguran ang logic na sa indang pinagsusunod. With the filing of the motion for reconsideration, daingon na siya mahali pendiente sa pag-desisyon kang motion for reconsideration. Ni kadua, procedural. Halimbawa, talaga ngaya, o yun na yan, so korte, ang desisyon na suspenderon ako, dadarahon sa DILG because that's the process. Procedural gani. DILG Manila, then central office, ibababa sa region, i-effectuate ang digdi sa baba through the provincial local government operations officer and provincial director ng kan DILG. Then and only then, isiserve yan personalmente. Siyempre, ang alkalde, masunod yan, tabi. O, kaya arog po kaan dyan sa malilipot ha. Ang sitwasyon man diyan po sa indong alkalde o kaya kan sa indong alkalde, and iyan na hierarchy po kan lokal na gobyerno kan malilipot. May text digdi tabi sa satuya, mayad na aga, salamat sa pagpaliwanag, o hali sa birak, o yung tabi, yan ang mission ta digdi, magpaliwanag kita. Salamat man, tayaon po kamo sa virak din sa messenger. Eto pa, Diyos madyag na ardaw. Nasabutan nimi tabi. Ayan, sa birak. Oy, salamat po. Iyan ang gusto tang sabihon, without any political inclination, i-interpretar man indo na nagpapabor kita sa sarong grupo o dae, pero ang pinag-interpretar ta, sulay. Kaya ang lay, perming may napapaboran anta, sulay, dapat protehiran ang lado kan ito man na so dapat na maprotehiran. Kaya arog pa kan. And kung anong desisyon kan lay, irespeto ta yan. Ipaliwanag ta. Ecstasy. Extano. Oras Pilipinas, alas 9:35. An oras hatod sa Indokal. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Dimples Romana po, tinatanggap ang award for Best Supporting Nanay. Ang suporta ko sa pagbibigay ginhawa, Generica Drugstore. May maalagang pharmacist, mabibigyan ka ng alternative generics na singbisa ng branded sa presyong abot kaya. Up to 85% ang matitipid. May libreng konsulta pa with partner doctors. Tara na sa Generica Drugstore. Suporta natin sa ginhawa. Ginhawang Generica. If symptoms persist, consult your doctor. Tayong mga ina may suporta sa ginhawa. Generica Drugstore. Dimples Romana po para sa ginhawang Generica. Syudad kan Legazpi, si Consi JP Lee, handang magserbi. Consi JP Lee, dedikadong servidor si JP Lee, tinatabangan niya gabo si JP Lee, para sa Legazpi nyo si JP Lee, serbisyong na matanos. Consi JP Lee, handang magserbi. Kung si JP Lee, handang magserbi. Tuhod, siko, baywa, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng Artrisin araw-araw.
Mabibili ang Artesin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Artesin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Huwag baliwalain ang kirot na nararamdaman sa tuhod. Baka hindi lang yan joint pain, kundi sintomas ng arthritis. With proper diet and exercise, uminom ng Artesin. Ang Artesin ay undenatured type 2 collagen at metosulfonol methane supplement na maaring makatulong protektahan ang kaso-kasuan. Ito ay may antioxidant at anti-inflammatory properties na tumutulong labanan ang epekto ng arthritis tulad ng pananakit ng kaso-kasuan, pagkasira ng buto at limitadong paggalaw. Sa tulong ng Artesin, maaring mas tumibay ang cartilage, ligaments, tendons at synovial fluid na bumubuo sa kaso-kasuan. Mas flexible gumalaw, kayang-kaya maglakad o mag-jogging. Mabibili ang Artesin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60ml at 120ml sa mga pangunahing butika nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Ang orgulyong congressman, lalo kan mga Bicolano. Jill Bongalon ang ngarang iniidolo. Ang matibay, mahigos, matinabang na abogado. Uun kan hoben pa, subok na sa serbisyo. Jill Bongalon, ang ngaran niya, ang boses sa kongreso sa albay padabata. Attorney Congressman Jill Bongalon, ika na. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Gusto ko ang 7-in-1, may spirulina, ganoderma at garicus mushroom at Korean ginseng. Saka pa, gusto ko 5-in-1, no sucrose added. Take it from me at OKK Andrew E. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Ito ang aking Plaza Life. Kaloy ang Desloria, determinado para sa mga albayano. Ang Desloria, desidido para sa distrito. Kaloy ang Desloria, determinado para sa mga albayano. Sa mauswag na distrito, kaibanan si Kaloy Loria. Ang kamalig, daragal, gaspi, manito para purapo. Magkasararo, kitang gabos, marina. Para sa tunay na magsararo, dito sa mauswag na distrito. Para sa mga albayano, ang kamalig, daragal, gaspi, manito para purapo. Magkasararo, kitang gabos, marina. Para sa tunay na pagbabago. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Pratsiambao po, nagfi-flex for Plemex. Ang batang lagundi, Plemex! Vitex Nagundo L is the generic name of Plemex for Kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado. 8
a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Ravvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpo City, near Aleco. Ravvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Ravvax Tabaco, beside Siga Hospital. Ravvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Ravvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Ravvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Ravvax Pilar, Ravvax Castilla, Ravvax Pioduran, and Ravvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Ravvax. Adrian Salceda ang sigaw para sa bayan, panalo na to. Sa 3rd District tayo'y isa, angat ang lahat, walang maiwan pa. Adrian Salceda ang sigaw para sa bayan, panalo na to. Sa 3rd District tayo'y isa, angat ang lahat, walang maiwan pa. Adrian Salceda ang sigaw para sa bayan, panalo na to. Sa 3rd District tayo'y isa, angat ang lahat, walang maiwan pa. Grabe man ang namok digdi. Kaipuhan ta ng mag 4 o'clock habit. Ano man ito? Hanapon ta asin linigon ang mga lugar na tigiistaran kang namok. Sige, ringigan taan sa gurong. Itapok ta naman ang lumang rueda dyan sa gilid. Natapalan ta 4 o'clock. Dahil nagtatao ini nin sufisyenteng panahon bago maging aktibo ang mga namok. Dahil kita matutugtunan ng namok pag waraan ang nagbubunay na namok. Kaya mag 4 o'clock habit na. Sarong pagirumdom kan Department of Health CHD Bicol. Ano man ang atubangon ta, sigon si Shine Perming kaibahan ta. Servisyo niya na matean ta, Legazpi City feels so good. Sa Pedro naman ang laoman ta, sigon si Sunshine Imperial. Kapag sa sektor tinatabangan niya, serbisyong Sunshine Imperial. Programang sanidad ang sinpang salud, para sa gabos na Legazpenyo. Kung si Sunshine at your service po, para sa gabos na Legazpenyo. Legazpenyo, Legazpenyo, serbisyong Sunshine Imperial. Legazpenyo, Legazpenyo, serbisyong Sunshine Imperial. Tingogan Banwaan, Pio Fernandez. Latest po may nagarapot anong latest duman sa ICC sa Abril tabi next month ipinagtalaan na kan korte, International Criminal Court, yung parang pagpresentar na inisyalmente kan prosekusyon kan kaso, ebidensyas, kasabay na sa mga ebidensyas tabi na gagamiton sa bibista kan crimes against humanity na asunto na pinagampangon yan kan dating presidente. Yan po. And sa depensa, yung legal team, dahil pa man bubulgar ni Nicholas Kaufman, saro sa pinakamatinding defense lawyer sa International Criminal Court, kung si sa iso sa iyang mga magiging kasabay. Pero definitely igwanin magiging Pilipino sa depensa sa lado ni dating presidente Digong Duterte. Yan, tabi yan so kunyan. So ining pahayag duman latest po yan. Dai pa magtutukar kang merits of the case, mapresentar lang ka itong sa mga ebidensya sa nagagamiton, and dai ta pasabot kon magayon ining antabayan ng tatanganing maedukar kita, because this is something new na kunyan na ihihiling niya to na international na kunyan na atensyon, nagakakuan ng international na atensyon ining so dadakop pag-arestar kay Duterte budaso sa iyang pighampang na kaso po sa International Criminal Court. Ano daw tabi Chief Takramir kung buhay si Miriam buda saro sa mga huwes diyan sa International Criminal Court, ta pinagpilian ba ka ito kuan iyan si Miriam, nako sayang nag-atras siya ito because of health reasons. Igo ba ka ito ning kung salaan sa kuyang pagrumdom, cancer.
So rason, dahil na nagkunyan. Takinua si kunyan si Miriam Defensor Santiago. Very rare na magikang saro sa huwes kan International Criminal Court because of her intellectual capacity na pili iyan si Miriam. Pero si candidly sabi na nga ni pinagkuan mo na hagad nin dispensa na dahil ako makapwede ta sa kong salon. Duman siya na tiyempo na na-diagnose siya ng matinding kahilangan kaya dahil nalawos na maging saro sa mga huwes si Miriam Defensor Santiago kay ito, senadora dyan sa International Criminal Court because of health reasons. Dagdagan tang istorya dyan sa palibot, minabulta si Pading Joe Bartabi, Chief Tek Ramir, Tata Bonjing, si Pading Jomar Bien, minabulta dyan po sa Premier Distrito kan Albay. Ang oras tang niyan, igwa na lang kita nin 12 minutos bago mag alas 10. Pading Jomar, what's happening Giraray? Good morning. Pade, may pangapunan lang tabi ako, public service. Aha. Apunan ko so mga amigo, partidaryos, ako yata Madali Pading Jomar, maapod ako sa imo ta, may difference ang connection ta siguro. Ako maapod sa imo tabi Pading Jomar ano. Ni gadan sara Pading Jomar si Sen. Nako si sino ba yung kwan? Dali mo na ano ito so uni. Pading Jomar ako maapod sa imo ta baka sa connection nagdi-diferensya an linya. Yan, ito nag-ring. Pading Jomar. Hello pade. Ako digdi tranquilo. Sige. Sirikan sinabi ko, so sa kuyang father-in-law, pinawian na rin buhay, ngunyan pa lang, few minutes pa lang. So, kayo naman ta? Opo, si Willie Homeres Casimero. Si ka Willie. Opo, sa edad na 75 years old. Naku. Medyo may namati naman kaya Pading Pio. Si Tata Willie. Opo, paisiuntan sa mga amigo, sa mga kairiba niya dating PC, sa mga pulis na nakasabay niya kang panahon, na binawian na kay buhay, kasi yung buhay si Willie. Umeras kasi meron sa kuyang father-in-law. A few minutes ago pa lang. Sa inagadang si kunyan mo, si ugangan mo? Digdi pa din sa hospital, sa Kope. Sa hospital. Medyo nagsasuffer naman si Pa. Okay, huralawikan sa iyang ilang. Ngunya naman gayud so itinaon ng talaan kan sa tuyang kakurangnan. Yan, at makonsuelo na kampang budan istorya, makonsuelo baga pa din istorya niya. Ayo pa de tapos nakitang paraluto ki pulutan. So papaitan. Masira mo yung paboritong luto ni Papa. Medyo ano naman kaya pa rin Pio, pagkakulo ng komplikasyon, diabetic siya, tapos ng ano-ano. So, aloy naman nagsasuffer. And sabi ko nga dahil naman, God's will na, maski anong gibuhon may, kang pamilya may, yun na talaga. So, kinuha na kan sa tuyong kagurangan sa kuyang panugangan. So, inuulit ko tabi sa mga amigo, partidaryo, sa amiga, sa mga pagiriba ni Papa, ni Willie Homeres Casimiro. Binawian na po siya ng buhay na taon-taon pa sana. Maparlan na lang kami pati kung narin ang lubong budak kung sa inang hutad, ang lamay, ipapaisimin na sa natabi sa mga masunod na aldaw oras. Oy, condolence, compadre, condolence. Thank you, pare. Ang istorya, colorful ang istorya ka ni ugangan mo. Iyo. Siya PC ka ito, ano? PC, dating PC. So, naagod niya. So, mga amigo, mga amigo. Ay, pade. Sige, pade. Tabi ko na, pade. Masikaso pa kami. Condolence. Sige, condolence. Nagbumundo ngunyan ang familia ni kumpadreng Jomar Bien, taso sa iyang panugangan, si Tata Willie na Casimiro. Masira mo ni minaluto ning sumsuman, Chief Tek Ramir, pigdadayo minika ito, dyan sa tabako.
Pagbadayo na ano pa maghapon iyan. Mauli ka helikopter. O rest in peace tabi Tata Willie na Casimiro. Suugangan ni kunya ni Pading Jomar and condolence sa familia, sa bilog na familia, both duman sa agom ni Pading Jomar, buda sa familia ni Pading Jomar na ta sararo na sinda tabi sarong familia sinda Tata Willie. Tata Willie PC iyan. Ang naagom niya so mga amigo. Ibong nalado. Makonsela ko lang istorya. Nagkainaguman sinda Chief Tech Ramir, buda so mother-in-law ni Pading Jomar. Mag-iibong nalado. Mga kasama na. Itatawili. Ay tatawili. Sus Maria Josep. O sige di pahingalo na tatawili dyan sa kunyan ha. Sa harungkan sa tuyang kagurangnan. Rest in peace tatawili na Casimiro. Nako na. Automatic Chief Tech Ramir. Pag binadyang kami, pa karong katong ka ng kaldero, loto, pulutan. Dahil nang masiramon, pati yan napapaitan. Nako. Tatawili, rest in peace, tabi and condolence sa familia. Yan sa tabako. Sa may pier sana, ang pag-abot kan peribot, haling berak, dyan ang istasyon. Or kung man bago maglarga, dyan ang istasyon. Hara di sana sa may gate ang arong kan Pading Jomar. Tatawili na Casimiro. Si Maria Josep, buto na tatawili. Tatawili, sige tabi. Rest in peace ang tabi tatawili dyan sa mahal na kagurangnan. Condolence sa familia. Pading Jomar, Nabian. May mga istorya pa kita dyan sa luwa. Si kumparing Alarmario. Pading Al, good morning. Please go ahead. Thank you so much, Pade. Good morning. Obligar talaga ngunyan kan DILG ang mga barangay na magkaigwanin at least quarterly report manungod sa sitwasyon kan illegal na droga. Yan. Inian nakuhatang informasyon base sa sarong memoranduman na pigpapadara kan DILG sa mga barangay na pigukumplay naman ngunyan kan ibang mga barangay sa paagi kan binilog na badak dawining barangay Anti-Drug and Abuse Council. Ang mga barangay may grupo na nagmamonitor kan aktibidad nin droga sa saindang kanya-kanyang teritoryo. Kung pwestoan badak kan ibang barangay official, partikular ang kapitan bilang chairman, kasi depende na sa pag-organisar kung saan mga maging miyembro, pero usually ang naging miyembro, yung kagawad Chairman Committee on Peace and Order, yaon dyan sa sanggunian kabataan, ibang grupo, siringkan representante kan eskwelahan, an religious group, asin iba pa man na grupo o individual. Sindagabos nagmamonitor kan sitwasyon sa illegal na droga dahil talagang sa panahon ngunyan, kadaklan kan mga barangay, may mga user pa man gayari as in pusher. Nagburilta na baga Pading Al. Burilta na daw, sabi. Tauto na kulong na so naglaban sa inda. Oo, imbis na so user pusher makulong, so nakulong lugod. So presidente. So naglaban sa illegal na droga. Pero yun na nga yan ang sitwasyon, Pade. At least, mga autoridad baga, minsan baga, sa PDEA, sa PNP, may mga accomplishment man, pero as of now, sa monitoring taman, na DILG continuous man ang sa indang papel digdi, yun, pagkapagiramdam sa mga barangay, na at least magkaigwa lamang ang barangay ni na quarterly report, tangani na masabutan ka na mga autoridad kung kumusta ang sitwasyon sa illegal na droga sa kanya-kanya nindang area. Roger. Yan pa din ang informasyon pa. Digdi sa Lawas Giraray, Alarmario, DCGB. Salamat kumpadreng Al. Sa istorya, nagpipiesta ngun yan. So, user, pusher, drug lords, piyestang piyesta.
ta imbis na sinda ang makulong ta nagigibong illegal, imbis na makulong so adik nga nang lupig ning aki, ning daragitay, ning gurang, nang gadan. Imbis ito ang makulong, ang nakulong sa gobyerno, sa otoridad, sa presidente. Tapos ang parakurarat, hustisya para sa mga ginadan na puser, EJK. Pero dahil nagkukurarat, hustisya sa ginadan na lola na linupigan pa ning adik. Kay baga. Mabareta mo na si Angel na Mustasa. Mga tugang, abangan ta ang paglunsar kan pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo sa maabot na ika-24 kan Enero 2025 alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa Kape asin Baretang Agraryo. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng manlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara ning kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnigbid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento di negosyo na may marhaing na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 nino. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Lahat aprobado na yan sa pag-uswag kita mag-iribahan, makatao makadiyos matinabang yan si Giselle Salceda, mga tugang sa pangmalalauman sa pagserbisyo, programang salud asin pang turismo, programa kantesda asin mga ayuda, infrastruktura tabang sa paraoma, estudyante para siya ay mahuhudyan, mga senior citizens siya masasarigan, mapusog na boses kang kabataan, si Giselle Salceda kami nagtatabang, siya ang leader na kaipuhan ka, handang magsilbi malalauman pa, Giselle Salceda kaibahan ta, angat ang lahat ng kahiman, angat ang lahat ng bayan. Serbisyong Giselle Salceda ang kailangan. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa. Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Radyo Balagon ka ito. DCGB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. 1 minuto makalihis na alas 10. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Ipigdepensa kan tulong aki ni dating Presidente Rodrigo Duterte naan sa indang ipiglatag na petisyon para sa pagpapalibre sa dating Presidente da may kukonsiderar na mut o dainin sa isay maski nasa kustudya na ini kang International Criminal Court o ICC. Iniyan ipinahayag din da Veronica Kitty Duterte, Davao City Mayor Sebastian Baste Duterte, asin Davao City Representative Paulo Duterte na sa indang kasimbagan sa komento kanla
abogado kan gobyerno sa ipiglatag sa Korte Suprema. Parehong nanindugan sinda Veronica asin Sebastian Duterte na bako umot and academic ang nasabing petisyon kontra sa naging komento kan gobyerno kung sain hinagad kay ni sa korte na ibasura ang sa indang consolidated petisyon dahil sa pagiging moot asin kawaranin merito. Sa 34 pahinang traverse comment na ipiglatag kan abogado ni Kitty Duterte na si Attorney Salvador Panelo, pigsasabi kan petitioner na dapat pagtugutan kan Korte Suprema na makadulag ang mga respondent sa extraordinary writ of habeas corpus sa pagikasanakan pigsasabing daina sindanin o daina sa indang kustodiya ang dating presidente. Yan ang alas 10 na Bareta, hali sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini hatod sa indo kan mga binasunod. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadango, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Kaloy ang Desloria, desidido para sa distrito. Ang tuloy na pagbabago na mamati, dapat kang tawo. Mga bagong estratehiya sa pag-uswag kang distrito. Nakabase sa mga prinsipyo, katatagan, inklusibo. Pagiging progresibo, pirmi, tapat sa tao. Sa gabos, marhay ang serbisyo. Bigdadangog ang boses kan mga albayano. Magkasararo kita sa mauswag na distrito. Kay balang si Kaloy Loria. Gaspi manito para purapu. Magkasararo kitang gabos marina para sa tunay na magsararo kita sa mauswag na distrito para sa mga albayano. Ang maligdaragali gaspi manito para purapu. Magkasararo kitang gabos marina para sa tunay na pagbabago. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liver Aid. May Silimarine na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liver Aid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Tuhod, siko, baywang, aray! Paglaging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng Artrisin araw-araw. Mabibili ang Artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang Artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Walkathon o marathon man yan, kayang-kaya with strong joints. Siyempre, posible yan through proper diet, regular exercise at araw-araw na pag-inom ng Artrisin. Ito ay may dietary supplement na may tulong proteksyon mula sa undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane. Ang undenatured type 2 collagen ay natural na
nutrition na nagpapatibay sa kaso-kasuan. Habang ang methosulfonomethane naman ay clinically used for arthritis. Kapag pinagsama ang dalawang sangkap na ito ay isang powerhouse nutrition for healthier joints. Bawas pananakit pa at dagdag mobility sa kaso-kasuan. Mabibili ang Artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60 ml at 120 ml sa mga pangunahing butika nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tingogan Banwaan. Pio Fernandez. May mga dagdag pagitang istorya isihuntaan team hali po dyan o kaya dyan sa saindang location na sa siguro haranin o nasa Banuyo na siguro sa Pilar ta haranin man lang po yan. DCGB on assignment. Si Madam Sia nasa linya giraray. Madam Sia, what's happening location? Go ahead. Maray na aga po miraray, Sir Pio, asin sa tuyang mga paraan tabay. Bali, nakaabot na po ang tropa kan DCGB digdi sa barangay Banuyo, kana Pilar Sorsogon. Asin sa ngunyan po, Sir Pio, nagpapadagos na ang pag-distribuer ka na mga school supplies na dardara niya to para sa 120 mga kaakian na naging biktima kana kasulo po digdi kang nakalilis na simana. So, bali sa datos po na itinaw sa tuya ni Kapitana, nasa 68 elementarya po ini, asin na nasa 52 na mga kaakian sa high school. So, apera po sa mga school supplies po, Sir Pio, araw kan mga notebook, paper na sinabi ka po, ni-report ka po kanina, may daraman kita digding mga sanggatos na padis min sinyelas na pipinarman po ng Mr. and Mrs. Ray Conrado, pati naman na mga youth clothing. Ngunyan po, Sir Pio, kaibanan po digdi si Kapitana Linibet Now. Ipasa po sa imo ang sa iyong linya po. Hello, Kapitana. Good morning po. Yes, good morning, Kapitana. Si Pio Fernandez po ini sa DCGB Legazpi. So, primero tabi, Kapitana, kumusta ang sitwasyon mo na dyan? So, distribution niya to kan tabang hali sa mga paradangog kan DCGB. Go ahead, tabi. Good morning po. Sorry po, pasalamat po ako sa mga nagulay po, digli po sa samuya ng mga school supplies po. Yan po, kasalukuyan po pika-distribute po din daw yan. Opo. Yan na kwan, yan na mga school supplies, tabi, di iyo so talagang pangangaipot na nagkasurulo duman sa pangyarang ito, tabi, Kapitana. Ano po? Apo, sir, sa mga estudyante po, sa mga school supplies po. Oho. Tapos yan na tsinelas. Apo. Oho. Di, kumusta tabi ang kunyan, ang recovery kan barangay? Kumusta na tabi? Ngayon po, medyo okay naman po. Medyo naka-recover naman po tinda na parang na medyo na ano po sa trauma ninda. Medyo nagkalmada na so trauma. Nagkalmada na po. Oho. Sa insindangon yan patabi naka-i-restart, Kapitana? Hindi po sindangon yan naka-i-start po sa old na munisipyo, and then sa Binanwahan Evacuation Center at sa luma po na SD Hall. Iyo tabi. Okay. Now, ano ang kunyan? Ano ang plano? Papabuil taon sinda dyan sa lugar na antabi or may relokasyon ka mong pinaghanap tabi? Go ahead. So hapon po nag-meeting po sinda kung saan po sinda relocate. So gusto po na duman sa relocation po na lugar, yung po ang Santa Fe. Ito po rin po sa dagat, ito po talaga balik ang PAMD na dahil po pwede magbalik na po sa protected area.
Di talagang dahil na sinda papabulta dahon tabi dyan kapitana sa lugar na nasuluan. So po ako po, sige, sorry lang sa today ko lang po na-update kasi po nasa seminar lang po Ay, ako. opo, Pero sige. po ako po, papirma na po. So gusto po, willing po, mag-avail po kang po, pabayuhan po nintang lugar. Ayun, oho. Now, ining balikan ta ining su tabang tabi ano po, di ano yan magagamit tata duro-diretso ang pag-eskwela ka ining mga estudyante maski nasuluan tabi kapitana ano po? Opo, sir, diretso man po ang pagklase ninyo, deman po sindang na ano na deman klase po. All daw po, nagkaklase po. Oho, di magagamit na yan ng mga donasyon, school supplies plus tsinelas tabi kan mga kaakian niya to dyan. Opo, magagamit po nila. Nakulangan pong tabang yan po sa inda, pa may gamit na po sila at sila magagamit po na chinelas. Kaya nakulangan po ang pasalamat po sa inyo, sir. Opo. Now, iyan ang mga tsinelas igwa na ning designated na size isu mga maklamar ka ang tabi. Opo, sir. Very good, very good. O di ko nigwa katabing gustong ipaabot kapitana sa satuyang mga paraan tabay urog na po so nagtarabang madangog tabi kami. Go ahead po. So ako po si Willie Betlao, barangay captain po ng barangay Banuyo. Napulaon po sa salamat ko po sa gabos po na nagtarabang at nagdonar po dito po sa barangay. Maski po nag-aagi kami sa Kritos na araw po kayo ni. Nakapataba po sa puso at sinahiling ka po ang pagkasararo sa po bilang sa Pilipinas po. Napulaon po salamat po sa inyo po. Diyos mabalot po sa Indo. Sige tabi kapitana, salamat manin maray and God bless tabi. Salamat po rin po sir na marayo. Wala na po sa DCGD po. Sige po. Madam siya, tabi. Hello po, Sir Pio. Go ahead. Yan po, nadamog pa po ang Pio, Kapitana Lili Betlao sa barangay Banuyo, Pilar Sorsogon. Bali, sa ngunya na Sir Pio, sa iba ng taman palang digdi ang Eagles Club. Bali, habol po sinda digdi ngunyan. And sa ngunyan, ang na-obserbaran pa digdi Sir Pio, presente man na giraro na naka-istar. Nag-provide po ang DSWD ng mga tent po, baga sir, yung mga pula. Siguro po sa kada pamilya manhingi. Tapos, yun po. Nagpapadagas na po kunyan ang distribution sa school supplies. Hali po digli sa Pilar Sorsogon. Hindi po si Shara Milleron, DCGB News. Madam siya, tabi. Yes po. Baka igwa ka dyanin mako ang pupil na pwedeng magtaram or magurang na pwedeng makapagpasalamat man o kung anong namamatean nindangon yan. Tiba digwa ka dyanin pwedeng mako ang willing so gustong magtaram tabi siya. Okay, tabi sir. Na ano po ako? Sige, hanap na dyan. Siya pwedeng makuhaan taning boses na makapagpasalamat lamang, ano? Pwede po makaulay po ay pwede po makaulay kami sa video from DCGD po. Para makapag-thank you sa opisina ba? Ano po makaroon na Hello, sir. Yes, siya, itao mo na tabi ang cellphone. Nanay po, sinusa po ini. Hello, maray na aga tabi Nanay Tessie Musa, tama po ba? Nanay Tessie Musa? Opo. Ay, opo. O di, ano po ang sa indong nako adyan na tabang na ipigtao tabi isa sa indo? Marami na po. Oho, o ngunyan, ano po ang ipinagtao sa indo ngunyan na tabang hali sa mga paradang ug kan DCGB? Ngunyan po sa mga school supply po, tapos may pera po. Yan, oho. Yan. Oh, iyan na kuan, pera tabi ang aki mo na nag-ieskwela. Opo, high school po. Graduating na po siya ngayon. Oho, di natawan na siya ngunyan ng school supply tabi hali sa tabang kan paradang ug kan DCGB. Opo, nandito nga po ako sa ano. Yun, oho. Di ano so kunyan? Ano so pag-eskwela kan sa imong aki? Duro diretso?
Makuapo ko po. Yun po, permi po high honors na. Ay, makuapo mo pala. Sorry, makuapo. Fairman High Honors. Wala na nagkatula ito. Iyo, o di, dakulang pasalamat man na pagkakuakan mga notebooks na yan tabi. Ano po? Opo, nagano nga po ako na makaano sa scholar, kaya nag-isa man siya sa Bilyo Kaso. Ay, nagano siyang maka-scholar man daw po siya. Makakapasar iyan tabi. Now, natawan mo siyang sinelas tabi? Po? Natawan siyang sinelas? Wala man po, basta yung lang ng isang araw. So school supplies ang nataong mo niyan. Tabi? Opo. Okay. Di, pwede ka maka-istorya. Ano nangyari kan kasulo? Gulpi takot mo tabi ka ito? Daw po sa kabilang kabilang tulay kasi nasa tulay po kami. Iyo tabi. O dingo niyan tabi, saan ka mo naka-star? Nasa Kinedad po. Sa evacuation. Opo. O di, sige tabi, Nanay Tessie, kung igwa kang gustong ipahayag, ipasalamat tabi sa mga nagtabang, go ahead tabi, madangog kami. Opo. Sige na tabi. Maraming salamat po sa gabos na nagtabang din po sa muyang dito po sa Pilar, sa Sulo. Nakulang pampasalamat ni Ilan po. Salamat tabi, Nanay Tessie. Sige tabi. Opo. Pakitao Salamat kang po. telepono dyan sa muyang pag-iriba tabi. Tama. Siya, Hello, madam po. siya. Hello, madam siya. Sabi ko din po dito si Engineer Mer po from Eagles Club. Sige tabi. Kaya ko po, sir. Go ahead tabi. Go ahead. Sir Pio po, sir. Hello, sir. Good morning. Adios marhainal daw tabi, Engineer Mer. Salamat tabi sa pagtabang sa programa ni BP Henry tabi na matabangan iyan ng mga taga Pilar tabi, Engineer Mer. Opo, sir. Okay lang po yun naman eh. Yan naman ang mandato ng club namin ng General Ola Eagles Club Saka ng Mount Masaraga. Iyo tabi, di ika nang bahala dyan. Ako dahil na nakakaiba sa mga arog kan tabi, Engineer Mer. Ako po, si Sir Lindy Miller, tapos si Sarah, hindi na pong bahala. Salamat tabi sa pagtabang, Engineer Mer tabi. Apo. Sige po, sir. Sige po, Sige. Hello, sir. Go ahead. Okay po, sir. Yan tabi ang sitwasyon, ang presenting sitwasyon sa Barangay Banuyo, Pilar, Sorsogon. Sa Giraray, ini ko si Shara Milaron, DCGB News. DCGB on assignment. Thank you so much tabi primero sa mahal na amang Diyos pinagtauan niya nin bendisyon as in pinagpasabngan sa mga paradangog ni VP Henry kadakul po yan na paradangog naghagad nin tabang sa programa ni VP Henry duman sa programa niya pagkaaga buda pagkahapon and iyan po na nagtiripon-tipon kan kantidad na pinagbakal kay na school supplies uda chinelas pigdidistribute ng tabi diyan sa akon yan sa mga nasuluan po diyan sa barangay Banuyo, Campilar, Sorsogon. Salamat sa mahal na Diyos. Ikaduwa siyempre sa mga paraan tabay na tuminabang duman sa programa ni VP Henry ang pagkaaga 5 a.m. to 9 a.m. and then 3 to 4 p.m. Yan. Solido po yan, kadakulan talagang dahil nagfe-fail po yan tabi Salamat sa gabos, salamat. O yan na po tabi, pig-distribute na sa indong mga itinabang. May dagdag pa kitang istorya hali dyan sa luwas. Ansa mo yang intern hali sa Bicol University, si Joanna Agripa. Joanna, good morning, go ahead. Marhay na aga, Sir Pio. Marhay na aga sa mga paraan tabay. Piga sa gibong yan ang piga-abangang hampangan sang football rival team na Naga City Blue versus Masbate City White.
digdi sa Bicol University Sports Complex para sa palarong Bicol 2025. Magigirumduman na naging kontrobersyal ang laban kaini sa championship kanakaaging palarong Bicol 2024 kung sa inagkaigwaning komosyon sa duwang kupunan kan pagkatapos kan final whistle kan referee para sa mga players ng Naga City ang duminalagan asin sinipa sa likod ang nakadapang players ng Masbate na iyuman ang pinuunan kan Rambolan. Sigun sa Technical Committee Officer Haling Naga, parehong team Naga City Foundation Tigers ang yaon ngunyan, pero kabanga kan players nila kainis bago na. Kumpara man sa mga nakaaging football games sa ngunyang palarong Bicol, mas bakul ang mga tawong naghihiling at sinagaabang sa laban na ini. Sa pagpuon kan kawat pasana, kan pinamidbid pa lang ang mga kupunan, napalo na ninhiyawan ang BU Grandstand. Kaya ngunyan, mainit ang labanan kan duwang grupo. Sa first half, nakakuha na nin 2 goals ang Masbate as in 1 goal ngunyan sa second half. Habang 0 man ang Naga City. Ang abangan ta kung makakabawi ang Naga City as in kung magiging malinig ang kawat kan Masbate City versus Naga City ngunyang taon palarong Bicol 2025. Joanna, pira ang running score sa football boys over? Yes po. Football boys between comebacking so mainit ka itong laban Naga City and Masbate City. Yes po. Pero ang running score tabi? When last year po? Ngunyan, running score ngunyan sa ngayon po, igop po katang 3-0. 3 ang Masbate City, hasta 0 man ang Naga. Oho, ano na yan? Second half na ba? Yung second half na po kita. Oho, nasa ikaduhang po ang laban, madali na po matapos. Ay di jump pack mo niyan, tayo ng pig-abangan, taka ito baga nagbaral-balan na dyan kayo. Yaong ka na dyan kayo sa biyo, kan plinaying kick kan taga-Naga sumasbate? Yes po, actually po, nyaon po ako kaato, nag-iiling po ako kaato sa grandstand. O di iyan sukan, so talagang pinag-abang mo yan, comebacking. Itong so, may pig-describe ka kasubago na komposisyon kang team kang Masbate, the same iyan tabi. Go ahead. The same po ang team. The same po ang team, pero ang mga players po, kabanga kaini, bago na po. Sabi kang technical committee na Haling Naga City, kabanga da po kani, bago na. So team kang Naga, kabanga, bago na. Yes po. Dahil na ban na ito so kunyan so nang sipa dahil na ito papakawaton Yes po. So nansipa po tapos so pirang players man po na nakisabay sa Rambulan pati po so coach suspended po ito nin 2 years saka daw anong kawat po ning football. Dahil na sinda kasabay ngunyan yes yan. Po. Ngunyan. Yes so po. sa Masbate the same composition kang team? Yes po. The same po. Same composition. Diyaon duman so sinipa kaso nakaaging taon. Ay, man po. Wala po siya ngunyan ta. Injured po bawaga ito yun. Nagpaparahay po. O di ba ko the same composition? Ano dahil ngunyan so sinipa ka ito? Ay po, nagpapahingalo da po. Okay, nagpapahingalo. O di 3-0 na pala? Yan, from Aroroy yan. Aram nindo, bago kita salamat tabi, Jonathan, naubos na gayud so baterya or so load Iyan na Masbate seat, ang Masbate. Hindi ko lang sabot kung city o Masbate siguro Iyan ang saro sa talagang pigaataman kan Masbate ang team kan football. Sinda ang igoning forte kaan. Sabi ni Papa Jerbailon nga from Aroroy Masbate ang mga players kang kunyan kan Masbate. Pigaataman talagaan. Maski anong mangyari, pipanindugan ayan kan Masbate. Sinda ang nagkakaput kan Corona Camperme sa palarong Bicol. Ayan na football. Alagang matindi ang training kaan. Parang year-round gani Sige, sarong report pa. Papa Jerbailon, good morning tabi isa imo. Sarong report pa. Si Karen Ala nasa linya. Karen, good morning. Go ahead. Yes, thank you tabi Sir Tio. Daiman maapektaran ang pangkabilugan na puntos as resulta kan Legazpi delegation. Digdi sa palarong Bicol sa ibong kan mga kasulangan sa team na nabilog kan nasabing delegasyon. Iyan tabi Sir Tio ang follow-up na informasyon niya to kay Regional Sports Coordinator Dexter Sison. Kasunod ka na pag-araman pang wara palang tabi Sir Tio na team ang delegasyon kan Legazpi sa baseball, soccer, asin softball. Sigun kaya Sison, daibali ng warang team ka sa good na lang tabi Sir Tio ang makuha sa mga kawat na ini, pwede pang mabawi sa ibang kawat.
halaga itigdoon ginaray ni season nga mas maray na itong gaisinda nakabilog din team sa mga nasabing kawat kaysa pulsahon kan syudad na magbilog kitin na daiman kay mga skills na coach as in technical officials na mabitbit digdi dahil sa ang punto tabi Serpio baka iyo pa ang ikakompromisa kan mga atleta digdi kung daing matibay na coach na maantabay sa mga kawat na ini. Enot na kayang sinabi ni Season na inireport sa Kasubago na kaya walang nabilog ang delegasyon kan Legazpi natin sa mga ini dahil sa dahil nakako ang syudad ng elite competitors na iyong may kapasidad na makipaglaban sa mga nasabing kawat o kompetisyon. Tama man. Kung mapadala ka man sa naning dari sa naman token team, dahil na. Roger, tabi sa siyo, yan na istorya dito sa luwas, Karen Ala, DCGB News. Salamat tabi Karen sa mga dagdag na istorya hali dyan sa luwas sa paagi bang kayan. Salamat kan sa idong pagantabay. Asin mahal na Diyos ang magbantay. Sa indong nadangog ang programang Tingog kan Banwaan. Salamat kan sa indong